Ndabasuhuje kandi mbifurije gukomeza kugira ibihe byiza. Ikaze muri aya makuru yacu agezweho. Inyemerere mbabwire ko urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwafunze ukekwaho gutera umukobwa ikinya bikarangira apfuye. Amakuru avuga ko yari yijyanye kwa muganga bagiye kuboneza urubyaro. Urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwatangaje ko rwataye muri yombi Ndorimana Etienne, akaba na nyiri poste de santé Inshuti Nyabikoni iri mu mujyi wa Kigali. Uyu mugabo akurikiranyweho kugira uruhare mu rupfu rw'umwana w'umukobwa w'imyaka 26. Amakuru dukesha ikinyamakuru umuseke.com cyahawe n'umwe mu bari hafi y'umuryango wa nyakwigendera avuga ko uyu mukobwa mu ntangiriro z'iki cyumweru yagiye gushaka serivisi zo kuboneza urubyaro kuri iri vuriro ry'ibanze nta bundi burwayi yari afite. Wahaye amakuru iki kinyamakuru umuseke avuga ko umuganga wamwakiriye yamuteye urushinge rw'ikinya kugira ngo akuremo agapira yari yarashyize mu kuboko, agahita yitaba Imana. Ati yagiye gukuramo agapira kari mu maboko, yagiye wenyine kuko yumvaga ari serivisi isanzwe. Hanyuma umuganga wamwakiriye amutera urushinge rw'ikinya kugira ngo agakuremo bitamubabaza. Umwana yahise yitaba Imana. Umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB Dr Murangira Bitieri yemeje ifungwa ry'ukekwaho kugira uruhare muri uru rupfu rw'umwana w'umukobwa. Ati iyi kesi y'umukobwa wapfuye iri gukurikiranwa. Ukekwaho Ndorimana Etienne akaba ari nawe nyiri poste de santé Inshuti Nyabikoni yarafashwe afungiye kuri sitasiyo ya RIB ya Karama. Iperereza rirakomeje. Murambo woherejwe muri RFI kugira ngo ukorerwe isuzuma. Amakuru umuseke wamenye nuko ngo nyakwigendera yashyinguwe ku ya 11 Kanama 2026. RIB kandi ivuga ko igikomeje iperereza kugira ngo n'ubundi hakurikiranwe uwagize uruhare mu rupfu rw'uyu mukobwa. Bizare byo dukomeze kubana mu biganiro byacu biri imbere.